aijja 14 tarík September 2021 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yengumor mazé duk fadde pablik ókkolóre modot goré dé dhái ókkolóre Bormar military hókumote dóri dóri bon goríyoré dhoilla bodhoilla moddima dára ókkol diyoré kes kúler. Chin State-or Thentaleng buli hoiyóre town asé dé híyanor elekat, Lunler buli hoiyóre fara asé dé híyanor Bormar military-r gáñthi ekkánoré pablikor torfóttu military banai dé hítara larái salaiyóre kobza goijjé. Bormar mazé military power-oré hári loiyóre baade insánor hókkoré mari gorédde mamela yínor babote UN-or Human Rights Council-or torfóttu Bormar military-r hókumotoré action loi zaibolla, Cómudhungoré UN-or mazé lattát Bormar nomainda hísabe zimmadar dibolla, Kenada zadde Amerikat asé dé Bormar decóitta ókkolé hórtal goríyoré UN-oré aros goijjé. Bormar mazé military power-oré hári loiyóre baade pablik ókkolóre terrorist sontraci mamela gorédde intin duniyaiye basai loibó dé yíanoré acá gorí nofarir en hoiyóre National Unity Government-e ekerar gorí boyan goijjé. National Unity Government-oré sára duniyaiye tarawan hókumot hísabe mani loibolla sára duniyar lawyer adde Myanmar Accountability Project buli hoiyóre dhái asé dé íbaye UN óite sára duniyaré aros goijjé. Kotoror Foreign Minister Afganor mazé zaiyóre Talibanor torfóttun noiya Prime Minister diyé dé híbar loiyóre dola óiye. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol, onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá za. Yengun Thaingor Legu buli hoiyóre town asé dé híyanor elekat Miyuma Meita Lumu Keseye Atting buli hoiyóre dhái asé dé híbar hañsarir mazé Septemboror 8 taríkot Bormar zalem military 50 zon foijjonto zaiyóre hañsarittún manúic tin zon dóijje. Hañsarir mazé Bormar military-r hókumote zaiyóre cek goijjé dé thaimor mazé hátiyaror dana barúa faiyé en hoiyóre óicore mu ezzon adde gobá dui zon banaiyóre dóijje dé manúic ókkol híinoré kes kúlibolla buliyóre military-r torfóttun kucíc gorér en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Híyar baade Septemboror 10 tarík raitta dhái híbar areggúa membor Emin hodé híbaré dóribolla buliyóre górot giyé. Górot giyé dé thaimor mazé hítare lor nofaiyóre, hítar baf adde hítar cóñço báiyoré dóriyoré loigiyói. Zibá niki Yengunor mazé Miyuma Meita Lumu Keseye Atting buli hoiyóre dhái asé híbaye Rengumor mazé duk fadde manúic ókkolóre modot goré, ar dhaktarhána zai nofaredde manúic ókkolóre hóssa bissa diyoré dhaktarhána foóñsai dé, Covid-19 biyaramor zoriya duk fadde manúic ókkolóre modot goré. Héndilla modot gorédde dhái híbaré óiya nóiya moddima dára ókkol diyoré, nóiya gobá ókkol banaiyóre, kes kúlibolla buliyóre kucíc gorédde en hoiyóre Rengumottú manúic ókkolé héndilla hoór. Chin State-or Thentaleng buli hoiyóre town asé dé híyanor elekat, Lunler buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Bormar zalem military-r gáñthi ekkánoré pablikor torfóttun military banai dé hítara Septemboror 11 tarík raitor 9 baze larái salaiyóre kobza goijjé. Larái híbar mazé military 12 zon moijjé, aró becá-becí zohóm óiye en hoiyóre zaga híyanor mazé pablikor torfóttu military banai dé CDF hodé híbar torfóttu boyan goijjé. Gáñthi híyanoré pablikor torfóttu military banai dé CNA adde CDF e miliyóre 200 foijjonto military zai Septemboror 10 tarík duijja larái salaiyé. Thaim híbar mazé Bormar military-r hókumote jet plane loiyóre bumbari gorónor zoriya hítara yá kobza gorí nofaré wafes aigiyói. Ar motto Septemboror 11 tarík raitor 9 baze pablikor torfóttu military banai dé CNA adde CDF beggúne 400 foijjonto zaiyóre larái salaiyé. Ar motto larái salaiyé dé híbar mazé Bormar zalem military ókkol 12 zon foijjonto maijjé, ar becá-becí zohóm goríyoré gáñthi híyanoré kobza goijjé, military-r hás hátiyaró becá-becí hítara faiyé en hoiyóre hítara boyan goijjé. Pablikor torfóttu military banai dé military dui tin zon moijjé, 27 zon gáil óiye en hoiyóre hítara boyan goijjé. Zaga híyanor mazé ziín niki pablik ókkol accíl híin Septemboror 8 taríkor mazé Indiyar Mizoram buli hoiyóre zaga asé dé, híyanot zaiyóre sára loiyé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre terorist sontorasi mamela gorér, insánor hókore maçi gorédde mamela, inor babote UN or Human Rights Council or torfottún Bormar militarir hókumotoré ekcen loi zaibolla Bormar nomainda hísabe UN or mazé Kyaw Moe Tun ore lattar mazé zimmadar di zaibolla buliyóre Kenedat adde Amerikat asé dé Bormar decóitta ókkole hórtal goríyoré UN ore aros goijjé. Hás goríyoré Amerikat asé dé Bormar decóitta ókkol New York townor mazé zaiyóre Bormar militarir hókumotoré sára duniyar kanun loiyóre ekcen loi zaibolla, pablike saádde Kyaw Moe Tun ore UN or mazé latta zimmadar di zaibolla buliyóre hítara hórtal goríyoré aros goijjé. UN or mazé ehón 75 mottor mitin goríbar thaim dháke aiccé dé thaimor mazé Bormar decóitta ókkol New York UN or hedkuataror muúntu zaiyóre hórtal gorá cúru goijjé. Hítara hórtal goijjé dé thaimor mazé National Unity Government ore UN óite sára duniyaye tarawan hókumot hísabe mani loibolla buliyóre aros goijjé. UN or mazé 193án dec asé dé, híinor héçe Kyaw Moe Tun ore lattar mazé UN or zimmadar dibolla buliyóre siñçí lekí aros goijjé. Héndilla UN or mazé zimmadar hísabe basibó dé Credential Committee asé dé híbar héçe yó hítara siñçí lekíyoré aros goijjé en hoiyóre hórtal gorédde híntin manúic uggúaye boyan goijjé. Bormar mazé militariye pawaroré hári loiyóre baade pablik ókkoloré terorist sontorasi mamela gorédde intin sára duniyaye basai loibó dé yíanoré acá gorí nofarir en hoiyóre National Unity Government e Septemberor 13 tarikor mazé elan goijjé. National Unity Government e elan goijjé dé héçe sára duniyaye Bormar mamelalla buliyóre kucíc gorédde yíanoré añára kobul gorí. Kintu ehón pawaroré hári loiyé dé militarir hókumotor uñsol tákar zimmadar ókkoloré kessú dhoóñr dhoóñr dec ókkole mitinor mazé dawot der. Héndilla mitinor mazé dawot donor zoriya intarnecenal mitinor mazé uçí farer. Héndilla pawaroré hári loiyé dé militarir hókumot loiyóre loráir mamelar babote, só sodori bebsa gorí ókkolor mamelar babote ham gorédde inor zoriya National Unity Government ore sára duniyaye tarawan hókumot hísabe mani loibó dé inor uore nuksan aiyér en hoiyóre National Unity Government or torfottún elan goijjé dé héçe boyan goijjé. National Unity Government e Bormar pablikor janor maloré basaibólla buliyóre diplomat rasta loiyóre 7 mac foijjonto kucíc goijjé, kintu faisala gorí nofarí, kamiyab gorí nofarí. Hétolla buliyóre loráir rastaré estemal gorá foijjé dé en hoiyóre National Unity Government or torfottún elan goijjé. Ehón hátiyar dóijje dé bagiddár héçe Bormar militari ókkol lorai salaitó gilé hítarar loiyóre lorai goríbolla buliyóre toiyari gorér en hoiyóre National Unity Government e boyan goijjé. Héndilla hátiyar dóijje dé dhái ókkol loi lorai salailé pablik or torfottú PDF banaiyé dé hítara sát diyóre Bormar militarir hókumotoré lorai saibolla buliyóre aros goijjé. Lorai goríbo dé in Geneva r mazé konvencon asé dé, konvencon mozin amol gorí zaibolla buliyóre National Unity Government or torfottún elan goijjé. National Unity Government ore UN e tarawan hókumot hísabe mani loibolla sára duniyar loiyar adde London ot asé dé Myanmar Accountability Project buli hoiyóre dhái asé dé híbaye siñçí ekkán lekíyóre UN ore aros goijjé. UN or mazé ehón mitin solibó dé, mitin híbar mazé Credential Committee ye Bormalla buliyóre UN or mazé nomainda háre basibó yíanor babote faisala goríbo dé thaimor mazé sára duniyar loiyar adde Accountability Project buli hoiyóre dhái asé dé híbaye UN or mazé Kyaw Moe Tun ore lattar mazé zimma dibolla National Unity Government ore tarawan hókumot hísabe mani loibolla buliyóre siñçí ekkán lekíyóre aros goijjé. Kotoror Foreign Minister Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani hoóde híba Talibanor torfóttun ehón Afganor mazé noiya Prime Minister hísabe zimmadar diyé dé híba loi goto roibare Afganor rajdhani Kabulor mazé zaiyóre dola óiye. Afganor mazé Talibane hókumot bañdíyore foóila cúrur mazé baáror decór uñsol tokkar zimmadar uggúa zaiyóre Afganor Prime Minister loiyóre dola óiye. Hítara dunúzone dola óiyore miting goijjé dé thaimor mazé Afganor mazé zeto dhoilla dhái ókkol asé híin loiyóre thebilor uore boiyóre mamlare mocuwarar sáte fáisala goríbolla buliyóre yó Kotoror Foreign Minister ye Afganor Prime Minister Mulla Muhammad Hasan Ekon hoóde híbare aros goijjé. Amerikaye Amerikar decóitta ókkol Afganottún neelai loizargói dé thaimor mazé Kotore becá-becí modot goijjé. Afganor decóitta ókkol híinore Kotoror mazé foóila sáator mazé rakíbolla buliyóre zaga diyé. Kotoror Foreign Minister Afganor Prime Minister loiyóre dola óiye dé thaimor mazé Afganor mazé modot ogera ókkolor zorurot óiye dé iín sára duniyar loi taallukat goríbar babote, sósoduri bebsá ogera ókkolor babote, ar sára duniyar loi miliyóre ham goríbolla buliyóre Talibanor Prime Minister híbare aros goijjé. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. TMTVr hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, Facebook pejore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.